Pada suatu hari ada seekor semut yang berjalan di pinggir sungai untuk mencari makan. Dia pun merasa riangnya. Semut pun tidak hati-hati dan akhirnya terjatuh ke sungai sehingga semut itu terhanyut dan tenggelam. Ternyata di atas ranting ada seekor burung merpati yang menjatuhkan daun untuk bisa menolong semut. Semut pun berhasil menyelamatkan dirinya. Tiba-tiba semut melihat seorang pemburu burung yang ingin menangkap burung merpati itu. Semut pun menggigit kaki pemburu itu agar dia tidak bisa menangkap burung merpati, sehingga untuk menangkapnya merpati itu pun bergegas cepat untuk terbang menyelamatkan dirinya. Dadah.